Reconnais-tu le chemin? Il est si loin, le reconnais-tu? Il l'empruntait souvent ce chemin. Les herbes y sont hautes, ainsi que le maïs au plein cœur de l'été. Gulliver écoute l'écoulement du temps, l'automne arrive à grands pas, lui dit-elle. Reconnais-tu ce chemin? Lui demanda-t-elle. Celui qui dit que nous sommes installés dans ce nouveau pays. Nous nous arrêtons. Pourtant, ce chemin s'est souvent arpenté. Le reconnais-tu? Comme le nôtre. Écoute. Et vois. Écoute le rouge déposé sur le tapis de sol et ressentir les picotements à ses pieds, chatouilleux de cette végétation petite, des arbres de la lande, où la mousse se décline lointaine pour facilement caresser la finesse de sa ligne. D'autres verts tendres, au-dessus, loin de ces bleus du ciel avec ses yeux aveugles. Ils ne découvriront pas, alors il glisse dans ses doigts sa main, rendue comme son unique guide pour la soulever et marcher dignement dans ses multiples couleurs. Allons-y, lui dit-elle. Poétesse sensible, nos pas seront lents et nous essaierons de ne pas trop être malhabiles, afin de garder le pas souple, répondit Gulliver. Ainsi fut fait, et le duo de géants, penché vers la marche, hâta son pas. La poétesse utilisa cette partition de lumière vers une forêt plus dense, plus vaste, pour s'abriter de tous les regards malveillants, de tous. Alors qui parle? Est-ce sa bouche, est-ce la tienne, est-ce la mienne? Qui prononce dans les sons rendus identiques? Qui parle là? Quand à la famille des bottes rouges, il est demandé la mère. Mais qui est cette mère? Reconnaît-elle ce chemin? Celui sur lequel nous nous sommes envolés là, envolés vers ce nouveau paysage. Voit-elle ces différents sentiers? Tous ces sentiers arpentés, les prend-elle? Rejoue-t-elle la famille des bottes rouges encore et encore, demande-t-elle à Gulliver. Creusant des rochers et des ravins dans le Finistère, il s'en raconte des drôles sur la famille des bottes rouges. N'entrez pas en contact même quand les enfants montent au sapin plus vite que leur ombre. N'entrez pas en contact dans leurs appartements, là où il y a une distorsion temporelle dans cette région. Reconnaît-il le chemin? Celui où la seule région Bretagne, où les quelque chose par là-bas, sornes de grelans et gloutons, qui peu à peu, dévorés par les souvenirs, leurs caresses timides des fleurs reprennent vie, rougeoyants et noirâtres, les cendres d'arrêt, découvriront que le passé est définitivement enterré. Reconnaît-il enfin ce chemin, celui que nous avions emprunté sans cesse, celui qui dit combien nous nous aimions? Il faudra marcher, dit-il, parmi vent et marée, marcher pour aller vers autre part. Quelle autre part? Lui demanda-t-elle. Cette autre part qui sera marquée par l'absence de marée et de vent, celui qui est valable pour n'importe quelle autre définition, puisque l'ailleurs est toujours un monde meilleur. Alors allons-y, dit-il encore. De toute façon, sans toi, que faire d'autre, sinon partir et cheminer, dit-elle. Il n'a pas reconnu le chemin. Il ne l'a pas reconnu.